أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Donk, yer nou ti aprann konsernan Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, ki bann persekision ki li finn gagne. E nou finn dir ki parfwa Allah subhanahu wa ta'ala finn protez li, e parfwa Allah subhanahu wa ta'ala li pa finn protez li, savedir Allah Ta'ala ena sazes ladan. E nou ti dir ki enn parmi bann sazes, se ki Rasoul sallam dir koumsa, "أشد الناس بلاء الأنبياء، ثم الأمثل فالأمثل." Bann dimoun ki finn gagn pli gran tes avek Allah subhanahu wa ta'ala lor later, se bann profet, e answit, bann ki finn swiv zot, savedir bann dimoun ki pli for dan zot iman. Savedir, sa bann profet la, zot finn gagn pli gran tes. E pou sa pli gran tes la, Allah subhanahu wa ta'ala pou rekonpans zot par pli gran rekonpans, Jannah. E donk, yer nou finn aprann kouma osi Allah subhanahu wa ta'ala finn protez li, par exanp, kan Abu Jahal ti rod pran so latet, ti rod met, ena lot ki, par exanp, enn fwa, par devan ankor, kot zis avan Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, avan li fer hijra, bannla, ki zot ti fer, zot finn desid pou touy Rasoul sallallahu alayhi wa sallam. E la, nou pou gagn ki enn parmi bannla mem, bann moushrik Makka, zot finn inform Fatima radiyallahu anha, li finn inform so papa. E Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, ki li finn fer li, se li finn demann Allah subhanahu wa ta'ala dua, e Allah Ta'ala, kouma dir, Allah Ta'ala finn pa zot lame, zot pa finn kapav fer li nanye. Mintnan, dan sa lepok, faz ki Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, li ena, osi, dan linterval Hajj, ki zot finn aksepte, zot finn amenn iman, zot finn aksepte Lislam. Donk, ki bann dimoun, nou pou pran enn de bann dimoun ki zot finn aksepte Lislam, savedir zot pa ti pe res dan Makka, zot. Zot pa ti pe res dan Makka, zot ti andeor. Savedir se te bann tribi avwazinan ki nou ti ena dan Makka, ki zot, kan zot linterval Hajj, kan zot pe vini, oubien mem bann lezot peryod letan, ki zot finn vini, zot finn vinn get Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, kan zot finn tande. Donk, premie, nou pran, nou ena Abu Dharr al-Ghifari. Abu Dharr al-Ghifari. Donk, Abu Dharr al-Ghifari, li, li ti dan enn tribi ki apel Ghatafan. Ghatafan, ki te sa, aster? Se enn tribi mersener. Ki vedir sa? Savedir zot pa ti ena relizion. Bann moushrik Makka, zot ti pe ador idol osi. Sa bannla, zot, ena ki ti pe ador idol, ena ki pa ti ena, parey kouma zordi zour, nou ena konze piblik, et cetera. Pou zot, pa ti ena tousala. Ki zot ti pe fer, zot ti pe viv dan dezer, e zot ti ena enn semin, ti ena enn semin ki bann Quraysh, zot ti pe pran pou al ver Sham. E zot, ki zot ti pe fer, zot, enn semin ki koni, hein? Donk, kan nou pe dir semin, li pa kouma sime nef, me enn plas kot zot ti pe traverse. Ki zot ti pe fer, zot, zot ti pe atak bann tribi ki ti pe fer sa vwayaz la, ki ti pe al ver Lasiri. E savedir pou zot, parey kouma dan Makka, ena ki ti pe fer lelvaz samo, enn ti pe andeor, ena ki ti pe fer kote agrikiltir, ti pe kiltiv tam. Zot, ki zot ti pe fer, zot, kouma nou dir, zot premie pilie ekonomik, se atak karavann. Piy zot, kokin zot. Sa, se te tribi Ghatafan. Donk, Abu Dharr al-Ghifari, li, li ti enn parmi sa bannla, e mem parfwa li, sa lepok la, dan lepok jahiliya, parfwa li, li ti kapav, li ti enn dimoun ki bien solid. Li ti meg, li ti long, li pa ti gro nanye. E parfwa li, li ti kapav atak, va dir, enn tipti karavann li tousel. Donk, me selman, li ti parmi bann Hunafa qabla al-Islam. Ki vedir Hunafa, nou ti explike sa term ki apel Hunafa la, se bann dimoun ki zame zot finn met asosie avek Allah subhanahu wa ta'ala. Donk, dan so tribi, ti ena ki ti pe ador idol, me li, zame li finn ador idol. Zame li finn ador idol. Touletan, malgre dan sa lepok jahiliya la, li ti pe ador enn sel Allah, ti pe dimann avek enn sel Allah subhanahu wa ta'ala, malgre ki, nou dir, li ti ena bann move karakteristik dan li, li ti pe kokin, et cetera. Letan li finn tann dir ki Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, ena enn kikenn ki pe, mesaz la inn koumans fane aster, ki enn kikenn ki inn deklar li profet dan Makka, e ki li pe invit dimoun ver adorasion enn sel Allah, e li pe dir dimoun kit seki nou apel idol. Li finn anvway so frer. E so frer li finn ale, li finn trouv Rasoul sallallahu alayhi wa sallam. E so frer li, kan li finn retourne, li dir so frer koumsa, ki ena, li pe demann so frer konsernan Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, li dir koumsa, li pe pres mem mesaz ki mo finn trouv li. Mo finn trouv li, so manier extraordiner e so fason koze ti bien zoli. Kan li pe dir ti bien zoli, ki ve dir sa? Donk, Rasoul li ti pe koz bann parol ki zot ti pe dir bien zoli la, se Koran. Sa enn. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, zot kone se pa poem, parski lapoezi ti pe dominn zot dan sa lepok la. Bann sorsie, savedir bann parol ki bann la zot, souvan zot pa ti pe konpran mem ki zot ti pe dir. E la, ki'nn arive, sa finn kre, kouma dir, enn motivasion dan Abu Dharr. Ki li finn fer? Li finn al pou al Makka limem, li dir, "Mo pa satisfe avek seki to finn dir mwa la." Li desid pou ale limem, pou al zwenn Rasoul sallallahu alayhi an personn. E la, li bon nou konpran enn zafer ki ant Quraysh avek Ghatafan, ti deza ena, kouma nou dir, enn lager. Parski ki fer? Ghatafan, zot ti pe atak Quraysh. Kan zot ti bann mersener, zot. Savedir, parfwa mem zot kapav fer alians avek enn tribi, zis ki pou fer, zis pou tribi la fer, kouma dir, tribi la pe atak enn lot tribi, an retour, va dir tribi la, li pey zot. Savedir, gagn zot bann lafors, bann manpower. Parski bann la, zot ti ena, va dir, bann dimoun ki for osi dan arive, li finn vinn dan Makka. Si Quraysh, zot kapav, zot gagn li, personn pa pou donn li, seki nou ti dir, parey kouma nou ti dir, bann la zot viza, se zot gagn enn proteksion tribal. Ghatafan, li deza la an ger avek Quraysh. Savedir zot pa pou gagn seki nou apel proteksion tribal. Donk, ki li finn fer aster li, li finn al, li finn rant Makka aswar, omilie lanwit. E ki li finn fer? Li finn kasiet dan, kouma nou ti dir, ant Kaaba avek sa kiswa ki ti ena la, ki kiswa la, li fer koumsa, li desann net. E li vinn ater. Ki li ti pe fer li? Aswar li sorti. Aswar li sorti, e lizour, li kasiet kot Kaaba. So, lizour, savedir pandan enn lazourne net, li kasiet pandan, andan sa soz la, savedir kan bann la pe vini, pe traverse, tousala, zot pa pou trouv li, li andan, li alinterier, e personn pa pou kone ki ena enn dimoun si alinterier. Nou ti dir bann la si, parfwa aswar, zot ti pe vini, finn fer swalat. Mintnan, li, ki'nn arive aster, li pe rod enn kikenn. Li pe rod enn kikenn, li pe anvi, va dir, gagn informasion konsernan Rasoul sallallahu alayhi wa sallam. Me sa so problem, li ti pe sorti aswar, zis dan lanwit, li kan finn fini fer bien nwar, parski si Quraysh kapav gagn li, pou ena problem. E Allah Taala so dekre, seki li zwenn avek Ali radiyallahu anhu. E la, li bon nou aprann enn zafer extra inportan. Ninport ki dimoun ki anvi trouv laverite, ninport ki dimoun ki anvi trouv laverite, Allah Taala pou fer zot zwenn bann dimoun ki lor laverite. Par exanp, dan Koran mem, Soura Kahf, kan bann la, zot tou ti ena enn bann zenn, bann zenn la, sa, kan, letan nou get dan tafsir Ibn Kathir, personn pa ti konn zot kamarad, zot pa ti kamarad zot. Me selman ki ti ini zot, enn, zot pe sove avek shirk, ek deziem, zot ena iman. E pourtan, Allah Taala ti kapav fer enn al kasiet lor montagn, lot la anba larivier, lot la dan lakav, savedir, dan enn fason, zot pa ti pou zwenn. Me Allah Taala, li, li finn dekret pou li, zot zwenn. Donk, kisannla ki li zwenn? Li zwenn Ali ibn Abi Talib. Letan li zwenn Ali ibn Abi Talib, Ali ibn Abi Talib, li finn dir li koumsa, be ki to finn fer la, et cetera. Koumansman, li finn kasiet, li pa finn dir li. Me Ali ibn Abi Talib, ki finn fer, finn invit li kot li, finn manze. E apartir la, koumadir, enn sertenn konfians finn instore ant zot de, e li finn demann li konsernan Rasoul sallallahu alayhi wa sallam. Ali radiyallahu anhu dir koumsa, to finn zwenn bon dimoun, setadir kikenn ki pou amenn twa ver li. Ali radiyallahu anhu, li finn amenn li ver Rasoul sallallahu alayhi wa sallam. Me kan li finn zwenn Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, Rasoul dir koumsa, depi ki tribi to sorti? Li dir, depi Ghatafan. Kouma li dir sa, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam pran so lame met lor la, dir koumsa, ki to finn vinn fer la? Ki to finn vinn fer la? Parski ki fer, Rasoul sallam li kone ki Ghatafan zot deza an ger avek Quraysh, savedir kouma nou dir, se enn lennmi ki finn vini, ki finn vinn dan zot teritwar. E Rasoul sallam li pa ti ena lennmite avek personn li. Lerla li dir, li finn anvi tann Rasoul sallallahu alayhi wa sallam konsernan sa mesaz ki li pe prese la. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, li finn pres kalima la ilaha illallah avek li, e kouma bann savan zot dir, li ti apepre setiem oubien sinkiem dimoun ki finn konverti. Li ti anba sa 10 dimoun la, sa se sir. Li ti anba 10 premie dimoun ki finn konverti a Lislam. E la, li bon nou konpran enn zafer. Sa lepok la, nou pou ena boukou bann parmi bann premie ki'nn konverti, ki ena, parfwa zot kapav gagn de dimoun, sinkiem konverti, enn lexanp. Ki'nn arive, se ki dan sa lepok la, sitan Lislam ti kasiet, Rasoul sallam pa ti pe dir zot li. Sa la inn konverti, sa la inn konverti, sa la inn konverti. Dan sa trwa premie lane la, Rasoul sallam, savedir sa li ti an sekre. Kisannla ki'nn konverti, kisannla ki pa'nn konverti. E apre sa, Rasoul sallam ki finn dir Abu Dhar, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, li finn dir li koumsa, ale aster, kan to pou tann ki Lislam koumans fer viktwar, to revini la. Savedir, li finn dir li koumsa, ale, al laba. Mintnan, kan li finn al laba, dan so tribi, ankor ki nou pou aprann dan so lavi, sa sahaba la, radiyallahu anhu, se ki pou fer dawa avek dimoun, li enn obligasion lor tou mizilman. Donk, ena diverzans parmi bann savan, me selman, lopinion pli preponderan, se ki li obligatwar lor nou tou nou zepol sa, pou pres sa Lislam la. Savedir nou pa finn vinn la zis pou manze, pou bwar lor later Allah subhanahu wa ta'ala. Nou pa finn vinn la zis pou fer ibadat. Savedir, kan nou dir zis pou fer ibadat, se ant gime, fason ki nou, nou konpran ibadat. Savedir zis namaz, roza, mo lir Koran, mo fer tasbih, non. Din se enn lalit perpetiel, enn lalit ant mwa avek momem. Savedir, seki nou apel, ki mo sipoze amoli sa leker la, met li, fer li soumet totalman anba lobeisans Allah subhanahu wa ta'ala, par obzerv Allah Ta'ala so bann obligasion e res lwin avek Allah subhanahu wa ta'ala so bann interdiksion. Savedir, fer bann kiksoz ki halal e res lwin avek seki haram. Donk, li ki li finn fer aster, kan li finn ale, li finn, sa tribi ki apel Ghifar la. Ki'nn arive aster, Ghifar zot, zot finn diviz an de. Lamwatie Abu Dhar. Donk, seki nou apel la, enn zafer extraordiner la. Sa dimoun la, li bon nou konpran enn zafer. Ki li ti ete? Li ti enn mersener. Li ti pe atak bann dimoun. Li pa ti al liniversite. Me selman, get so juhd, sa determinasion, sa motivasion ki Abu Dhar ti ena dan pou fer dawa. E enn lot kiksoz ankor, seki li extra inportan pou nou kone la. Komie formasion li finn fer avek Rasoul sallam? Li pa finn fer bel letan avek Rasoul sallallahu alayhi wa sallam. Savedir, la, Rasoul sallam pankor montre li bel kiksoz konsernan din, pankor montre li bel, bel kiksoz. Me selman montre li zis kalima la ilaha illallah, zis avek sa, li finn fer dawa avek so pep e bannla zot lamwatie finn aksepte Lislam. Li finn premie, li finn dir so mama, so mama finn aksepte Lislam, li finn fer dawa avek so frer, so frer finn aksepte Lislam, apre sa li finn fer dawa avek so tribi net, lamwatie tribi la finn amenn iman lor li. Lot lamwatie dir li koumsa, kan Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, kan li finn fer hijra, li pou al Madina, zot pou aksepte Lislam. E efektivman, kan Rasoul sallam finn fini al dan Madina, kan Lislam pe koumans grandi laba, zot finn aksepte. E ti ena enn tribi avwazinan ankor ki ti apel Aslam. Li finn fer dawa avek sa bann la, savedir, imazine, enn sel dimoun konverti de tribi la. E Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, kan li finn fini rant dan Madina, kan Lislam pe koumans grandi laba, Abu Dhar ti ale, ti al get li. E Apre sa, bann tribi la ti vinn get li. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir koumsa, Ghifar, ghafarallahu laha. Ghifar, ki Allah Taala li pardonn zot, li pardonn, li akord zot so pardon. Salama, Allahu lah. Donk, e Aslam, ki Allah Taala, zot ti parey, ki Allah Taala gard zot bien. Savedir, Rasoul ti fer dua pou sa de tribi la. Donk, sa se Abu Dhar al-Ghifari. E Abu Dhar al-Ghifari, li, li ti enn tipe apar dan bann sahaba. Donk, ki fason? Se ki li ti amenn enn lavi bien zuhd, zahid. Savedir, li pa ti atase avek, kouma nou dir, avek sa lemond la ditou. E apre lamor Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, sirtou dan lepok, apartir lepok Omar, rises inn koumans vini. Sirtou kan, apre lager, seki nou apel Qadisiyya. Mazine ki kalite rises ki ummat finn koumans gagne, kot apre lager Qadisiyya, Omar radiyallahu anhu, Baytul Mal, par deryer li, ranpli net avek lor, larzan, bann rises ki ena, pena plas pou gard sa bann rises la, savedir Baytul Mal finn fini ranpli net. Omar radiyallahu anhu, ki li bizin fer? Li finn bizin gard sa enn parti, savedir Amirul Mukminin, pou ki met dan Baytul Mal. E sa pou al distribie a, kouma li bizin distribie pou bann, seki nou finn gagn bitin de ger. La, ki arive, li, kan bann la finn koumans vinn ris, savedir bann lavi, mem bann lavi bann sahaba ti pe sanze. Mem lavi bann sahaba ti pe sanze. Donk, nou pa dir zot finn vinn materyalis, non. Zot ti kontign fer ibadat, se bann let swazi. Me selman, zot lavi ti enn tipe, eksepte Abu Dhar. Abu Dhar, li, ki li finn fer, li gard sa lavi la koumsa mem. E ki li finn fer, li, li ti pe gagn lager ek bann sahaba. Li ti pe gagn lager avek bann sahaba. E li, ki li ti pe fer, li ti pe, kouma nou dir, li ti pe manz zordi pou landime, li pa ti pe gard so lakaz. E li ti ena enn madam avek enn tifi, li dir bann la koumsa, si arive mo mor, si arive mo mor, pran mo, fini anbal mwa, savedir bengn mwa, met mo kafann, et cetera. Met lor sime, savedir, li dir, premie karavann ki traverse, demann bann la pou anter mwa. E kan li ti mor, se parmi bann sahaba, parmi bann premie sahaba, se Abdullah ibn Mas'ud ki finn fer so namaz zanaza, e li ek Abdullah ibn Mas'ud, savedir, enn deryer lot zot finn konverti, savedir enn siziem finn konverti, enn setiem finn konverti. Mintnan, enn lot, nou get enn lot ankor aster. Enn lot sahaba ankor ki zot ti pe res andeor, ki ti pe res andeor de Makka, nou pou gagn Al-Hussein, Imran ibn Al-Hussein. Imran ibn Al-Hussein, nou gagn enn hadith konsernan li, ki raporte par Ahmad e osi par Tirmidhi. Donk, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, li dir, letan Rasoul pe fer dawa avek li, li finn vini, Rasoul dir koumsa, "Ya Hussein, kam ta'budu al-yawma ilahan?" Komie Bondie to'nn adore zordi? Komie Bondie to adore? Donk, li dir, "Sab'a fil ard wa wahidan fis sama." Li dir koumsa, ena set ki mo adore lor later, ek enn dan lesiel. E la, li bon nou aprann enn zafer ankor la. Se ki laplipar bann la, zot ti pe ador Allah subhanahu wa ta'ala. Me selman avek Allah subhanahu wa ta'ala, zot ti pe met swa bann shafi', savedir bann interseser, ouswa zot ti pe met bann idol ki zot ti pe konsider zot paralel avek Allah subhanahu wa ta'ala. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir koumsa, qala, "Fa ayyuhum ta'uddu li ru'batika wa rahbatika?" Donk, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, li dir li koumsa, be kan to dan problem, ouswa kan to ena bann reket pou to fer, avek lakel ki to demande? Li dir, "Qala alladhi fis sama." Avek selwi ki dan lesiel, savedir avek Allah subhanahu wa ta'ala. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir koumsa, qala, "Ya Hussein, innaka law aslamta allamtuka kalimatayn tanfa'anik." Donk, Rasoul dir koumsa, si to amenn iman, mo pou ansegn twa de parol ki sa pou profit twa. E par devan, efektivman, li finn aksepte Lislam. Kan li finn aksepte Lislam, ki'nn arive, la, li demann Allah subhanahu wa ta'ala dwa pou ki osi so pep zot amenn iman. E sa zour la ki'nn arive, so garson finn vini, so garson finn vinn anbras so lipie. Finn anbrase, finn anbras so lipie tou anmemtan. Rasoul, larm koule dan Rasoul sallallahu alayhi wa sallam so lizie. Rasoul sallam dir koumsa, get sa, kan li finn amenn iman, get ki finn ariv li. E par devan, li finn vinn get Li dir, "Ya Rasulallah, ou ti dir mwa koumsa, si arive enn zour mo aksepte Lislam, ou mo ansegn mwa." Rasul dir li koumsa, dir, "Allahumma alhimni rushdi." Allah, enn dwa, ha? "Allahumma alhimni rushdi." Ki vedir, ha? O Allah, inspir mwa gidans. O Allah, inspir mwa gidans. "Wa u'idhni min sharri nafsi." E protez mwa kont lemal ki ena dan mo nafs. E protez mwa kont lemal ki ena dan mo nafs. Donk, Rasul sallallahu alayhi wa sallam ti dir li, ha, "O Allah, inspir mwa gidans." Ki vedir gidans? Savedir parfwa, mem enn dimoun li pa ouswa enn hadith, me selman, avek so lespri, avek hadith mem ki li fer, li swazir seki bon. Li swazir seki bon, savedir par rapor din a Lislam. Savedir ki'nn arive, Allah subhanahu wa ta'ala finn inspir sa dimoun la, savedir inspir li lebien. Donk, ti ansegn li sa bann dwa la. Mintnan, enn kiksoz ki extra inportan, se nou, antan ki bann mizilman, kouma nou sipoze amenn iman dan sa profet la? Donk, fale nou ti aprann kouma pou amenn iman dan profet an zeneral. Savedir, seki nou apel al-iman bir-rusul. Donk, an kat pwin. Nou ti met li an kat pwin. Nou dir, premie, seki enn dimoun, li bizin krwar ki sa bann la, zot vreman enn profet. Savedir, Allah subhanahu wa ta'ala finn desann wahi lor Rasul sallallahu alayhi wa sallam, nou bizin krwar ladan, lor sa 124 000 profet la. Premie. Deziem, nou ti dir ki nou krwar dan bann non ki finn mansione dan Koran ek dan hadith. Deziem pwin. Trwaziem pwin, nou ti dir ki ena konsernan sa bann profet la, konsernan zot bann pep, kouma zot ti pe viv, ki bann dawa zot finn fer, ki mirak ki bann profet la ti pe fer, kouma Allah Ta'ala finn pini sa bann pep la. Par exanp, Allah Ta'ala finn mansionn nou enn dizenn pep dan Koran. Par exanp, li finn mansionn Ad, li finn mansionn Thamoud, mansionn pep Lut, pep Ibrahim alayhis salam, pep Mousa alayhis salam, Ashabul Aika, pep Saba, e dernie ler, bann Zwif ek bann Kretien. Donk, tou sa bann Qawm Tubba, Yasin, donk tou sa bann pep ki Allah Ta'ala finn mansione dan Koran la, nou amenn iman ki sa bann pep la ti existe, zot finn vinn viv Allah subhanahu wa ta'ala. Tou bann informasion Allah finn donn nou konsernan sa bann profet la ek sa bann pep la, nou amenn iman lor la. E dernie, nou bizin amenn iman lor sharia ki finn revel a nou, savedir lalwa ki Allah Ta'ala finn revel a nou, e lor profet ki Allah Ta'ala finn anvway ver nou. Nou krwar dan profet la ki Allah Ta'ala, savedir sak pep, Allah Ta'ala finn anvway so profet. Allah Ta'ala dir, "Wa likulli qawmin had." Pou sak pep, nou ti anvway enn gider, enn kikenn ki gid zot. E Allah Ta'ala dir ankor, napena enn pep exsepte nou finn anvway enn avertiser ver zot. Savedir pou nou, ummat Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, Allah Ta'ala finn anvway Rasul sallallahu alayhi wa sallam. Donk, kouma mwa antan ki enn mizilman, mo Rasul sallallahu alayhi wa sallam. Donk, enn dimoun kan li pou pronons shahada, de shahada, savedir nou pou get la, savedir, dan sa bann period Rasul pe fer dawa la, se nou pou trouv ki enn seri bann dimoun pe fer shahada. La, li bon nou konpran enn zafer. Boukou mizilman, zot pa finn konpran kouma fer shahada. Ki vedir shahada? Ki so inplikasion? Donk, premie, seki li baz lor de pilie. Nou pe pran deziem parti shahada. Nou pa pran premie parti la, la ilaha illallah. Nou pe pran deziem parti shahada la. Savedir, li pou dir, "Ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh." Donk, sa deziem parti shahada la, Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, li enn serviter e li enn profet. Donk, li baz, li ena de pilie. Li ena de pilie. Premie, Rasul ki ete, li enn abd, li enn serviter. Allah Ta'ala dir dan Koran, dan soura, par exanp, dan soura Kahf, Allah Ta'ala dir, "Alhamdulillahi alladhi anzala ala abdihil kitab." Alhamdulillah, tou louanz a Allah subhanahu wa ta'ala. Selwi ki finn revel ala abdihi, lor so abd, Allah Ta'ala mem finn kalifie Rasul serviter kom enn esklav pou Allah subhanahu wa ta'ala. E nou finn dir, pli ot nivo ki enn dimoun li kapav atenn opre Allah subhanahu wa ta'ala, se enn abd. E not bien, dan shahada, ki nou finn dir avan? Nou pa dir Rasul avan, apre nou finn dir abd. Nou finn dir, "Wa ashhadu anna Muhammadan abduhu." E mo temwagne ki Rasul sallam, ki Muhammad sallam, li enn serviter Allah. Nou dir li abd avan, apre nou dir Rasul. Donk, ena boukou plas Allah Ta'ala finn mansione ki Rasul sallallahu alayhi wa sallam, li enn abd. Par exanp, Allah Ta'ala dir dan 17, dan soura Isra, "Subhanalladhi asra bi abdihi." Subhana, Allah Ta'ala, li pir, li san defo. Alladhi, selwi ki asra, selwi ki finn fer Rasul fer vwayaz noktirn. Nou ti explike bien, nou ti donn enn soz bien detaye lor Isra avek Miraj, ki finn fer enn vwayaz noktirn, setadir pandan lanwit, bi abdihi, so serviter. Li finn fer so serviter fer sa vwayaz. Allah Taala remansionn Rasul sallam, rekalifie li ankor kom Abd. Mintnan, Rasul, Allah Taala mansionn dan Soura Fath, ayat 29, Soura Fath, ayat 29, Allah Taala mansionn Muhammadur Rasulullah. Allah Taala finn mansionn li dan Koran. Ouswa dan Soura Munafiqun, premie ayat, Allah Taala dir, "Wallahu ya'lamu innaka la rasuluhu." Allah Taala, li kone ki sertennman twa, to enn mesaze pou Allah subhanahu wa taala. Donk la, nou finn aprann ki li baz lor de pilie. Deziem aster. Deziem, se kondision. Kondision, ki vedir enn kondision? Enn kondision vedir se enn kiksoz ki mo bizin ena pou mo atenn mo lobzektif. Mo redir, enn kondision vedir se enn kiksoz ki mo bizin. Setadir, si mo ena sa kondision la, mo pou kapav atenn mo lobzektif. Si pena kondision la, mo pa pou kapav atenn mo. Lexanp, enn zanfan, fodre ki li ena enn sertifika siziem pou li kapav rant Form 1. Enn lot lexanp ankor, enn dimoun, fodre li ena wazou pou li kapav fer swalat. Si li ena wazou, li pou kapav fer swalat. Si li pena wazou, li pa pou kapav fer swalat. E enn lot kiksoz ki li bon, inportan nou kone konsernan enn kondision, ninport ki ler ki kondision la kase, savedir lobzektif la kraze. Mo redir, ninport ki, sa lobzektif la, li kraze ansam ar kondision la. Nou pran lexanp. Enn dimoun, li fer wazou, li fer namaz, li koumans fer namaz. Omilie namaz, so wazou kase. So lobzektif ki ete? So lobzektif se pa wazou, so lobzektif se swalat. E di moman ki so namaz finn kase, so wazou finn kase, namaz la kas ansam avek wazou la, parski kondision la finn kase. Donk, koumsa mem, nou ena bann kondision, shurut Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, Rasulullah. Kondision ki Rasul sallallahu alayhi wa sallam, li enn profet. Donk, premie ki ete, se al-i'tiraf bi risalatih. Se konn so mesaz. Mesaz Rasul ki ete, premie, la ilaha illallah. Napa okenn Bondie apar Allah subhanahu wa ta'ala. Deziem ki ete, nou ena Rasul. Trwaziem, nou bizin konn konsernan sharia. Savedir sa lalwa ki li finn amene din Islam. Donk, dimoun la, fer kouma dir, mo pe dir, mo ena pou fer dawa avek enn dimoun la, li pou al aksepte, li pou al dir shahada. Savedir la ilaha illallah ek Muhammadur Rasulullah. Ki li bizin kone? Sa li bon, li inportan nou kone. Minimem kiksoz ki sa dimoun la, li bizin kone, bien elemanter, li bizin amenn iman dan sis pilie de iman. Li bizin amenn iman dan sis pilie de iman, savedir li amenn iman lor Allah, lor bann anz, lor so bann profet, lor so bann liv, lor qadar, lor zour qiyama. E sink pilie de Lislam, sink pilie de Lislam, savedir sink, savedir shahada, shahada parey la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah, li bizin koumans fer namaz, savedir mem, fer kouma dir sa dimoun la li pou konverti aster la la, apartir namaz Magrib, namaz Magrib vinn faraz lor li, mem li pa pou kone kouma pou fer namaz, seki li pou bizin al masjid, li swiv touzour. Koumansman, li koumans swiv, savedir, la, toulezour, li pou bizin aprann tigit, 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 ziska li pou konn fer namaz. Li pou bizin gard roza dan Ramadan, si ena kas ki finn fer 1 an, li pou bizin donn zakat, e li pou bizin fer hajj, si arive, li ena le mwayin. Sa se minimem kiksoz ki sa dimoun la, li pou bizin kone. E lot kiksoz ki li bizin kone ankor, donk, ena boukou bann mizilman, kan zot finn lir kalima la ilaha illallah, zot panse Lislam, iman, se al-i'tiraf. Enn gran erer ki enn dimoun fer. Ena boukou dimoun, li dir koumsa, to kone, mwa, mo pa fer namaz, mo leker prop. Mo dir bien, nwar e blan, dimoun so leker pli sal ki ena sa. Parski ki fer? So leker sal anver Allah subhanahu wa ta'ala. Kouma zot oule ki sa dimoun la, so leker pou prop? Eski nou ena kit sahaba ki pa ti pe fer enn namaz? Nou pa pou gagne. Donk, sa kiksoz la, seki, kan dimoun la li pou pronons li, din Islam se enn din an pratik sa. Savedir, mo pou bizin ena konviksion ladan mo leker, mo pou bizin dir li avek mo labous, e osi mo pou bizin fer bann aksion ki li kondision, sa bann kondision la, seki li etablir sa bann kondision la, li fulfil sa bann kondision la. Savedir li ranplir fonksion sa bann kondision la. Fodre pa ki enn dimoun, nou ena boukou dimoun ki zot inn fer, zot inn lir kalima la ilaha illallah, me selman, kan inn ariv ler namaz, nou trouv zot pe get televizion, ouswa zot pe blage lor lari, zot pa pe donn din la so linportans. Din Islam, se pli gran kontra ki ou finn fer dan ou lavi. Si ou pratik din la, ou pou rant dan paradi. Si ou pa pratik din la, ou pou rant dan lanfer. Si ou dir la ilaha illallah avek ou labous, ou pa pratik li an term pratik, savedir enn dimoun, par exanp, li pa fer namaz, li pa pou rant dan paradi, mem li dir kalima la ilaha illallah avek so lalang. Li bon nou konpran sa bien. Donk, Rasoul sallam, kan li ti pres bann la kalima la ilaha illallah, se enn din an pratik. Akoz samem, kan yer nou ti dir, kan Abu Lahab, Rasoul sallam dir li koumsa, dir mwa enn sel fraz, mo garanti zot paradi. Abu Lahab dir li koumsa, 10 fraz mo kapav dir twa. Ena lot riwayat, parfwa kan li ti pe dir Abu Jahal, Abu Jahal dir li koumsa, 100 fraz mo kapav dir twa. Savedir li ti arogan avek li. Kan Rasoul sallam dir li koumsa, dir la ilaha illallah, dir li koumsa, amma hadha fala. Dir li koumsa, kan sa fraz la, zame nou pou dir. Kifer zot dir amma hadha fala? Parski zot ti konn kondision, zot ti konn inplikasion, zot ti konn sa fraz la, so valer, so pwa, ki demann ki li ena, ki inplikasion ki li ena. Donk, Rasoul sallam, kan li ti pe fer sa, kan li ti pe explik bann sahaba din, se koumsa ki bann la zot ti konpran Lislam. Donk, deziem. Trwaziem, se nou bizin swiv Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, mutaba'a. E mutaba'a ki ete sa, se enn kondision pou nou bann aksion aksepte kot Allah subhanahu. Mutaba'a ki vedir, savedir dan tou bann aksion ki mo fer, mo swiv Rasoul sallallahu alayhi wa sallam. Tann sa, tann Imam Bukhari ki dir. Imam Bukhari dir, napa grat to latet, exsepte ki to trouv dan hadis Rasoul sallam, li grat so latet. Savedir, din la li konplet li. Napa enn aksion ki mo fer, fodre ki Rasoul sallam, swa li fer aksion la, swa li finn permet li. Dayer, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, li dir bann sahaba, "Sallu kama ra'aytumuni usalli." Fer namaz kouma zot finn trouv mwa, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, fer namaz. Sa enn. Lot kiksoz ankor, Rasoul dir koumsa, "Khudhu anni manasikakum." Tou zot bann akt adorasion, tou zot bann ibadat, pran li depi mwa. Donk, zordi, nou ena enn konsep ki apel bid'a. Bid'a vedir inovasion dan din. Ena boukou dimoun, tou seki Rasoul sallam finn montre la, li pa trouv tousala pou al pratike, li trouv lot ibadat, li dir, "Non, be si fer sa, pa fer nanye sa." Li dir twa koumsa, be si fer sa, pa fer nanye. Pou li, savedir ki inn arive, li finn banaliz sa aksion la. E tou le vandredi, imam pou dir lor minbar, "Khairul hadi hadi Muhammad sallallahu alayhi wa sallam." Meyer gidans, se gidans Rasoul sallallahu alayhi wa sallam. Savedir, si enn dimoun, li fer enn aksion, pa dapre prinsip Rasoul sallam, pa seki Rasoul sallam finn montre, sa aksion la, li rezete otomatik. Donk sa, se bann prinsip ki enn dimoun, li sipoze aprann. E katriem, se ki li krwar dan tou bann informasion ki Rasoul sallallahu alayhi wa sallam finn ansegn nou. Donk, Rasoul sallam finn donn nou boukou, boukou informasion. Ziska Rasoul sallam finn donn nou informasion konsernan prokreasion. Savedir, avan ki Allah Taala kre Adam alayhi salam, kouma Allah Taala finn kre later, kouma Allah Taala finn kre lesiel, kouma Allah Taala, avan ki ti ena, ti ena arsh, ti ena anz, ti ena laplim, tou sa bann kiksoz la, li finn donn nou sa. Li finn donn nou informasion konsernan bann pep, lepase. E tou sa bann pep ki Rasoul sallam finn donn nou konsernan lepase la, zordi nou ena bann resers siantifik, arkeolozik, zeografik ki pe fer dan sa bann pep la, e nou trouv ki bann la zot ankor pe dekouver bann kiksoz, par exanp, konsernan eziptolozi, faraon, et cetera. Ziska ler ena ankor boukou bann resers ki pe fer. Donk, nou krwar dan sa bann informasion la. Nou ena pase, deziem, nou ena prezan, aktielman, e osi nou ena fitir. Fitir, nou ena sirtou ashratus sa'a, bann sign ki pou arive, ki pou efektivman, sa, bann sign qiyama ki ete la, se bann introdiksion avan qiyama ki Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, li finn montre nou, e ki li pou al evantielman a qiyama. E osi bann ki finn mor avan, nou ena seki nou ena enn lemond intermedier ki apel al-barzakh. Pou zot, ki li pran depi apartir enn dimoun li mor ziska zour qiyama, Rasoul sallam finn donn nou tou so detay ki ena. E nou redir, tou sa bann informasion la, se ghaib. Nou pa pou kapav kone exsepte par wahi. Savedir par Koran avek hadith Rasoul sallallahu alayhi wa sallam. E apre sa osi, zour qiyama mem, kouma li pou ete, kouma so bann etap pou ete, li ale mem ziska paradi avek lanfer. Donk, tousala. E Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, aster, avan enn dimoun aksepte din, nou tou kone, premie ki enn dimoun li bizin pli kontan, se Allah subhanahu wa ta'ala. E deziem, li pou bizin kontan Rasoul sallallahu alayhi wa sallam. E li bizin kontan Rasoul sallam plis ki so mama, so papa, tou so bann fami, so bann kamarad, tou insan ki ena, tou let imin ki ena. E Rasoul sallam, so parol, li pou pran, li devans tou bann parol ki ena. Donk, Rasoul dir koumsa, "La yuhibbu ahadukum." Zot pa pou ena iman, "hatta akuna ahabbu ilayhi min walidihi wa waladihi wan nasi ajma'in." Ziska ki li pa kontan mwa plis ki so mama, plis ki so papa e tou bann dimoun ki existe lor later. Savedir, la, li bon nou konpran enn zafer. Sa profet la, se pa badinaz sa. Premie, se mo bizin kontan li. Deziem, se mo bizin swiv li. Mintnan, kan nou pe dir nou kontan Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, lamour pou sa profet la, li bizin manifeste lor mwa. Donk, nou pran enn lexanp ankor. Nou pran par exanp enn zenes ki li kontan enn lekip foutbol. Kan li pou kontan enn lekip foutbol, ki arive? Nou pou trouv ki sa zwer la, bann zwer ki li kontan ladan, li pou met triko lekip la. Personn pa dir li sa. Aster si ena kit zwer ki li kontan partikilie dan lekip la, nou pou trouv li parfwa, li pou fer so seve parey kouma zwer la, li imit li. La, li bon nou konpran zafer, reflesi lor la. Ki kiksoz ki'nn fer li? Pourtan, kitfwa, lekip foutbol la pa konn sa zenes la. Sa zwer ki li, li kontan li extra la, li pa konn sa zenes la parey. Me selman ki kiksoz, se lamour ki finn desann dan leker sa zenes la. E sa fer li met linz la, li pou fer li. Petet kan li pou zwe foutbol, ena bann aksion ki zwer la, li fer, li pou rod imit li. Parey, ki fer? Parey, lamour, se finn desann dan. Donk, parey, kan nou dir enn dimoun, tou dimoun pou dir li kontan din. Tou bann mizilman pou dir zot kontan Lislam. Me selman Lislam la, kouma li dir sa? Premie, se fodre sa din la, lamour Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, finn desann dan mo leker. Fodre ki mo, tank mo kapav, mo esey imit Rasoul sallam, dan fason ki Rasoul sallam finn dres limem. Rasoul sallam ti pe gard enn gran labarb, sa si mo finn kontan li, mo esey imit li parey. Rasoul sallam ti pe pegn so seve omilie, si mo ena seve, mo imit li, esey imit li parey. Donk, mo pou esey imit, kopie Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, bout an bout. E dayer, bann Quraysh Makka, zot dir, zot mem zot dir, zame zot finn trouv enn, savedir bann disip, bann fans, kontan Rasoul sallallahu alayhi wa sallam koumsa. Savedir, mem, savedir ti ena lerwa Pers, ti ena lerwa Romin. Donk, pourtan, bann la, zot ti ena bel, bel sato. Rasoul pa ti ena nanye. Zot ti ena loner, zot ti ena pozision, zot ti ena enn larme redoutab, toulede. Zot larme, se ti de larme ki ti pli for ki ti ena dan lemond. Me selman, so bann dimoun ki ti kontan zot, se ti kontan zot pou materyel, pou gagn materyel, pou gagn kas avek zot, pou gagn loner avek zot. Me tandis, bann ashabe Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, zot non, zot ti kontan Allah Taala sinserman. Zot ti kontan Rasoul sallallahu alayhi wa sallam akoz li enn profet sinserman. Zot ti kontan li vreman kouma bizin kontan enn profet. Donk, e nou, nou dan ummat Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, nou, petet nou pa realize, se nou dan meyer ummat ki ena, savedir nou isi parey, nou sipoze manifeste. Nou premie, nou kontan Rasoul la. Deziem, kan nou ena dan nou lantouraz, si pa nou ena enn vwazin ki pa mizilman, omwin enn fwa dan mo lavi, se mo sipoze obligatoir lor mwa, lor mo zepol, pas sa mesaz. Parski ki fer? Zour Qiyama, li pou trap mwa, li pou amenn mwa dan tribinal Allah Taala. Li pou dir, "O Allah, ti mo kamarad sa, ti mo kamarad intim, ti mo kamarad dan travay, ti mo kamarad dan klas, ti mo vwazin." O Allah, nou gagn letan koz tou, nou koz fim, nou koz foutbol, nou koz aktialite, nou koz koronaviris, nou finn koz tou. Me selman, kan mo ti ena mo fet, o Allah, mwa mo'nn dir li mo fet ki ete, li zame li'nn dir mwa selman. Dan enn fason, kouma nou dir, kafir la inn fer dawa avek nou, li konsernan so relizion ki ete sa indirekteman. Me selman nou, zame, pourtan nou din, li lor haq, li laverite. Parey kouma parol Omar radiallahu anhu, li dir koumsa, seki mo per, ki enn zour pou ariv enn lepok kot mizilman li, li pou per pou koz Islam, li pou per pou prezant din la de lavan, e bann la zot, bann kafir, malgre ki zot dan dalal, zot dan legarman, zot, zot pa pou per pou prezant zot relizion. Omwin, minimem ki nou kapav fer, se omwin prezant relizion la. Donk, la ikraha fid din, savedir nou pa fors sa bann dimoun la pou rant dan Lislam, me selman dimoun la li obligatoir lor nou, sakenn parmi nou, nou zepol. Parski nou, ki swa bann imam, bann dari, et cetera, bann preser, zot, zot pa zwenn tou dimoun dan lemond, zot. Zot bizin, pli boukou zot milie, se bann mizilman mem. Savedir, par exanp, la, kisannla ki pe ekout nou, se pli boukou se bann mizilman ki pe ekout lavi Rasoul sallallahu alayhi wa sallam. Me selman, li lor nou, e Rasoul sallam, so pli gran dawa, so pli gran dawa, se so personalite. Savedir, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, kan bann la zot ti pe get limem, kan zot ti pe get limem, samem ti pli gran dawa. E zordi, enn mizilman, se, li bizin mazine, se li enn emiser, se enn reprezantan, se enn delege de Allah subhanahu wa ta'ala, de Lislam, de Rasoul sallallahu alayhi wa sallam. Donk, li bon nou konpran enn zafer. Savedir, ki imaz ki nou pe portre a lexteryer, se kan sa bann la, bann non-mizilman pe get nou, se nou pe prozekte limaz de Lislam. San ki nou kone, parski li, kan li pe get twa, li kone enn mizilman. Si to azir bien, li pou kone ki Lislam, se sa, li montre se lansegnman islamik. E si to finn mal azir, ki li pou panse, ebe, din la pa enn bon din, ha. Kifer? Par ki li pe ziz pou li, dan so ekwasion pou li, kouma li ziz din la, se par to konportman. E donk, akoz sa, nou bizin aprann lavi Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, nou pou gete dan tou bann sitiasion, kouma sa Rasoul la, kot li finn pran pasians, kouma li finn reazir, kouma li finn reazir. Donk, nou demann Allah Taala dwa ki li met konpreansion dan nou leker, subhanallah wa bihamdi, subhanakallahumma wa bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayk.